Oi. Marpunguan do boru. Ah, biasa ma bah. Mangan. Marangan-angan. Oh, tu dia marang marangan-angan le. On ma ne, godang na saba lah, so adong do boi mangalehon nanggo sada. Ah, iya, timbal do hubereng ni, hepeng do ras be. Hepeng ninna lae, hepeng aha? So adong ma ne tor nanggo sahalak. Hansit ulu, aneng mulak tu kantor tong ma. Boha, aha ro de, gabe ndang adong mangalean. Oh, loleng hansit ulungku nuaeng on ne. Iya, dari kopi tot memang susah ro parngoluan memang. Ai ma, ai ma, ndang boi dipaksa tong, apa ino? Ai do balae, ai ko sabar do. Apalagi jaman saonari, na kopi-kopi ton, ai, wah, apa ino ma do, bah. Ai nama lae, ai sipatna pe na sabar-sabar nama. Anggo sugarina, agu ya mang, hansit do ulu. Ale ma da lae, ai sipata mangapian do i hajolmaon. Ai holan na jabu do, arian borngin. Ai godang do hepengna. Boha do baen na ingat i? Ima da, ai songon i simonangan ate. Marjang-arjang husan, marjang-arjang huson. Sai binoto na karejona, alai boi mamosa. Ai ima da lae, simonang i do dokkon nangkin salah satu. I do godang hepengna do. Makana, ai anggo songon i do puang, nga laho manogot, mulak borngin, marsulu sali pompot, alai so adong hea marhamubaon. Ah. Ah, ulala na mardatu di bah. Aha pe gabe curiga do lae mamereng simonang i. Ai na terkenal anggo di huta on. Ai ima da. Tapi so adong karejona kan? Ah, kutusi. Ndang adil ni lala. Gua mana ini anak pesta keltabuan nai, pancipakkon ma annon. Hei! Emang ruamu ison, kalapa? Songon i ma mangkatahatai, molo na marungut-ungut bayon. Marungut-ungut songon dia, sai dia ungut-ungut kamu hubereng, ah. Asa huboto baon. Asi monang do na mamora, imana mangapian. Ai na mamora i adu i. Si Monang? Olo. Na mamora na baru de, ipoho do alani asa mamora imana. Wah. Na mele begu de. Duh, ibu na ni bagotan. Ah, hono songon i lae, ah. Porsea hamu? Toho do lae. Olo. Ani do muna ni bagot. Ho patut do, saleleng on. Marjak husan, marjak huson. Alai boi ma godang hepengna. Alani asa huboto songon i kan. Olo. Kan au sadung ma na ro ni matu si. Ana so olo do au. Laho ma imana, carana songon on, molo naeng laho hamu tusi songon on ma carana. Laho ma hamu tusi hamu na dua. Boan hamu golok, alana olo adong ulok isi. Oh. Ah, boan hamu tong sulumuna, golok, ima suluna. Berarti ingkon borngin do? Ndang pola, bebas. Laho hamu tusi, alai ingkon dung sahat hamu isi ingkon modom do hamu. Dung modom hamu annon marnipi ma hamu, ro ma annon ompu i manjumpai hamu. Aha pangidoanmu? Songon i do imana. I do. Olo. Na didok hamu do ro na mene-mene. Mura-mura hidup naeng molo naeng mamora. Songon i ma carana. Cara yang instan, benar, dan cepat. I do tong, aja bicara tentang kecepatan, lamo jauh bah, naeng hatop au palua horbo. Dah. Oh, mantap. Pokokna mamora hita sahali on. Laho ma hita tusi. Ba beda. Toho do. Beta. Oke. Cuma tapagoda ma ate, pete ropung i. Mana denggan? Lah. Belum nyamuk itu. Oh, dai. Tinggal marnipi di HP au. Sumu pangido. Pung. Oh, Pung. Ai, giro Pung nai. Yang mana, Rong? Oh, Pung. Oh, Pung. Aha i? Boasa dijoujou ho au? Alai nga adong na sipangidoanku, Pung. Aha pangidoanmi? Hatahon ma. Holan tama do nian au mangido tu adopanmu. Siala marragam-ragam do anggo sinta-sinta di hami manisia. Marasing-asing do anggo pangidoan di ganup-ganup jolma. Hamoraon, Hagabeon, hasangapon, i do dilului na deba. Sinta-sinta di hami tung asing situtu do tahe. Anggo di ahu tung asing do sinta-sinta di pangidoanku. Tung holong ni rohami sambing do na hupasinta-sinta. Tung denggan ni basami do na hupaima-ima. Asi ni roham unang loas ahu maila. Boha roham, dok ma hatam, alusi ahu. O, nunga dapot rohangku be nuaeng aha na di bagas rohami. Na naeng hamoraon do dipangido roham kan? I do, Ompung. Na mura do i anggo pala masalah i do. Buat ma piso na di sampingmi. Seat ma rup ni donganmi, mamora do annon ho. I do, Ompung. Olo, ulahon ma denggan da. Asa hupamate annon. Topik, Ompung. Ah, memang botul-botul do jolma na poso. Apala tahuluk pe tinggal tong do dibuat to. Pung, ini dah, Pung. Aha i, boasa sai dilului ho ahu? Na marhua ho ro tu ingananhon? Boti, Ompung, adong na sijaloonku tu ho, Ompung. Hamoraon do, Ompung. Hamoraon? Olo, Ompung, asi ma roham. Ai molo hulean annon tu ho hamoraon, gabe losok do roham mangula siulaonmu, ndang leanonku tu ho i. Na mangido ma ahu tu ho, Ompung, asi ma roham di ahu, Ompung. Nga mambahen ulaon mangula on, Ompung. Nunga hudokkon ndang leanonku, ai holan mamereng bohim pe sek roa, boha ma rohangku mangalean i tu ho. Na mangido ma ahu tu ho, Ompung, sahali nai, Ompung, asi ma roham. Jalo ma pangidoanku. Molo hulean tu ho annon hamoraon, sadia leanonmu tu ahu ulakna? Molo siulakna i dokkon, Ompung, na boi ma hita mardame-dame, Ompung. Na penting pasahat ma tu ahu pangidoanki, Ompung, asa las rohangku, Ompung. O, alai nunga ias be roham lam mangulahon na hudokkon on ate? Na uli, Ompung. Pintor dungo ma ho, bereng ma piso na di sampingmi. Seat ma pas di rungkung ni donganmi. Mamora nama ho annon. Na uli ma, Ompung, mauliate di haburjuonmi, Ompung. O, ai memang na burju do ahu antong. Laho ma ho, ulahon ma dohot denggan. Olo, Ompung, laho pe, Ompung. Laho tu dia pe na mungkul on. Marnipi ahu. Ingkon pamate ho ninna ho. Boh, asa rupani hita molo. Asa boi mamora ahu. Asa songon i do bingkon tong, boha do? Boha i? Olo. Ah, nga i oto ompung hita. Boh, masalah pe on. Murpi tong muse. Ingkon tapamate. Asa marnipi tong muse. Boh, boi, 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 boi. Dua kalak-kalak lagi na dua. Jadi pola lagi mara apa pe gancang. Apa pe gancang dua. Ahu do pengisi ni harangan on seri alo-alo. O, begu. Begu. Apa lagi? Aku lari nama. Hei, unang lari, unang lari. O, begu. Ndang hulean tu ho ingan ningku. Holan mamereng bohim pe sek roa. Ai, rasa lucu. Olo, ulahon ma dohot denggan. Cut. Penggal topi. Ulang do. Kau gabe mangulang do. Kau gabe mangulang do. Masa nga dokkon cut. Boha do na memang na lucu.